Joto no khakchang ha, tini Joliram para wo satong hor di khe ktungma khe nma zaga wo. Tini bo khe Kanchanpur sub division ni bsing yo se. Boro phai souhphai ha youth ni Tipra Motha ni YTF rao tini ro toi baohlai thing yo. Chung brang bai kaukma salai nai, buktui para wo brang toi baohlai ha, ba brekhe baohlai phi, akhe bo cameraman taohsa phaising di, chung ro ni, bo Kanchanpur sa, Doja Kanchanpur ni president bai no, youth ni president bai no chung kaukma salai nai, akhe bo poila wo khakchang phi ou. Poila wo khakchang ou. Khe, cameraman taohsa phaising di. Hing khe, buktui buktui para wo tang jora wo nang baohlai ha, spo spo maising phai le bo baoh thing yo abo ni tui sa sakhnari khe. Chung khe Munusulingta ADC village ni under wo, Joliram para wo to o tini ni chung starting khe tong ou. Hing khe chini location te five location kau, chung bono continue no khe thanai, tei chini no continue khe thanai. Acha, hing khe taoh bo Joliram para boro baohpai khe, tre buktui buktui para wo baoh ma tong kho ro nang maising ni le spo spo maising, buktui songothon ni ma bekhe ma abo ni ma tui sa sakhnari. Bo khe chung khe Tipra Motha ni youth, chung khe youth ni brouh, Youth Tipra Federation, YTF, bo khe bo aini yagra tongnai, Assistant Secretary, Mister Amit Kumar Reang, hing khe aini jang debra tongnai Secretary, Mister Dorbesh Reang, bo khe chini IT in charge, Mister Nibaran Reang, bo aini te samo tongnai khe bung khe central ni, district ni Assistant Secretary, Mister Promise Kumar Reang. Khna khna, tini boro brang youth ni spo spo maising nang khna khna. Khe akhe bo ye boro para baoh ye buktui tre tini sadoh thoinai ba de na, buktui buktui para baoh phi nai abo ni tui pho chung khnalai phi nai. Are to o Joliram para wo chung to le kathaoh no tonggra ha, to jora le. Hing khe tini saha wo le chung ano baoh tini saha le baoh no thanai, to o khe bo Joliram pai khe te khe Suchindra para wo chung uchih tre kongha location no thanngphi nai uchih. Acha, hing khe nini snimung sa? Aini snimung khe Dosda Kanchanpur YTF Block President. Acha, aha no bo, tini bo toi maimo le nini bkha wo le brekhe ma tong phela nang boro para wo toi kroi tongmo? Bari khe khakchangma tong ha. Bo toi maimo khe Tipra Motha rao YTF rao baoh phai mi. Bajama. Bajama. Hing khe ro nang para le ma para hing ya? Joliram para. Joliram para. Acha. Acha, tini yo aha no boro nang para wo toi baoh phainai rao le spo, buktui songothon ni baoh phai mi klái? Tripura Motha ni bajama rao. Bajama mthoh rao? Bajama mthoh rao. Bo nang para wo tini toi mai ye nang para baoh phaimo le nang bkha le brekhe ma tong phela? Khakchang ha. Bo khakchang no ma tong ha. Hing khe bo para le tma para? Joliram. Joliram para. Toi mai ri le ha ne? Para le tma para bo? Toisa klo ha.